Артемьевич Семенова тата Полина Ивановна тӑван хуҫалӑхӗ Родина хуҫалӑхӑн пуҫлӑхне Михаил Петрович Муртина тата Канашсем ентешлӗхӗн пуҫлӑхне Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченне Раҫҫейри халӑхсен ассамблейин ваттисен совечӗн ҫум председательне Анатолий Ильич Кибиче чӗнесшӗн. Тархасшӑн, тухсамӑр ҫакӑнта. Хисепӗм те чысӑм ҫиттӗр сире, ырӑ тӑванӑмӑрсем. Канаш хӗрӗ патне Канаш район ҫыннисенчен ҫурхи хӗвел пек ӑшӑ салам илсе килтӗмӗр. Чӗкеҫ чӗлхиллӗ. Ну, чӑваш чӗлхинче мӗнле хитре сӑмахсем пур, пурте сана ҫыпӑҫуллӑ вӗт-ха вӗсем, Полина. Пурте пур сан ҫумунта. Канаш район администрацийӗ, культура пайӗ тата ӗҫ ҫыннисем санӑн иксӗлми таланту умӗнче пуҫ таятпӑр, ырлӑх-сывлӑх, телей сунатпӑр, санпа эпир чӑннипех, тивӗҫлипех мухтанатпӑр. Сан калаҫма икҫӗр Канаш район ӗҫченӗсем ҫирӗп сывлӑх сунаҫҫӗ. Эсир малалла та пире хӑвӑр талантпа савӑнтарӑр. Эпир сирӗнпе ӑмсанса, киленсе хӑпартланар тесен. Аля, Аля, пӗрле вӗреннӗ. Полина, Полина, Аля пӗрле вӗреннӗ. Полинушка, кил-ха кунтарах. Астӑватӑн-и, Полинушка, иксӗмӗр пӗрле пӗрле Шупашкара килнине? Астӑватӑп. Иксӗмӗр пӗрле артистка пулма кӗтӗмӗр ҫапла вӗт Ҫапла. Эсӗ малалла кайран, эпӗ вара хамӑр районтах юлтӑм. Ку вӑл пирӗн ял хӗрӗ. Ун чухне эпир пӗр ялтан икӗ артистка пулса тӑнӑччӗ. Анчах та эсӗ ун чухне темӗн пӑрахса кайрӑн. Ҫемье пурнӑҫӗ чарчӗ мана. Ҫапах та эп те сан пекех сцена ҫинче анмастӑп. Эсӗ Шупашкарти сцена ҫинче, эпӗ хамӑр районти сцена ҫинче. Полина, Сан пеккисем пулсассӑн. Пирӗн Аля вӑл район халӑх артистки. Мухтавлӑ ҫынсем пулнипе эпир хулари сцена ҫине те килсе пыратпӑр. Ҫакӑн пек театр сцени ҫине тухса пыратпӑр. Тавтапуҫ, Полинушка. Мухтанатпӑр санпа, савӑнатпӑр. Вӑл пирӗн Полина ҫуралса ӳснӗ хуҫалӑх ертӳҫи. Хисеплӗ Полина, шанӑҫӗ пур эсир Полина маннӑ ятне илсе. Татӑватпӑр пӗрле вӑхӑт ҫынсем пӗрле шкула чупнӑ, пӗрле шкулта вылянӑ. Эсир ача чухнех туссене питӗ юрататӑрччӗ. Ҫав сцена, ялта сцена сире ҫавӑн пек ҫул уҫса пачӗ. Пӗтӗм республикӑри, ҫӗршывра, вуникӗ регионта ҫыхӑну тытатпӑр тетпӗр. Ҫавӑнта ӗнтӗ пуҫламӑшлӑ мар, пирӗн Тукай ялӗнче клубра. Эсир пирӗн таврари ӑслӑ, тӑнлӑ ҫынсем питӗ нумай. Халӑх хуҫалӑхӗнче те, ял хуҫалӑхӗнче те тава тивӗҫлӗ работниксем пур пирӗн, агрономӗ те, механизаторӗ те, животновочӗ те. Ҫавӑн пекех пирӗн профессорсем те нумай, наука кандидачӗсем те нумай. Вӗсенчен пӗри пирӗн йыша пуянлатать. Пирӗн, пирӗн пултарулӑх каҫне. Сирӗн пекех сцена ҫинче пултаруллӑ ҫынсем, конечно, вӗсем фермӑра, уй-хирте, механизатор пултаруллӑ ҫынсем сире саламлама килчӗҫ паян. Вӗсен ячӗпе сире пӗчӗк ҫыру тыттарасшӑн. Ҫул иртнӗшӗн ан кулян эс, ҫынсем сумасӑнӑн савӑн. Хисеп тӑвас сана тӑван тавралӑх, тӑванусем мухтанаҫҫӗ санпала. Сунатпӑр ырлӑх-сывлӑх, пархатар. Инкек тени тарӑран яланах кайтӑр. Пурнӑҫӑмта килӗшӳ ҫеҫ пултӑр сан ялан. Сире курсан ял-йыш ӑмсантӑр, калаҫҫӗ акӑ пирӗн маттур Мария. Кайсассӑн яланах ҫавна куратӑп та тем чухлӗ чунра йывӑр пулсассӑн та питӗ лайӑх пулса каять. Энерги парать. Яланах чечекленӗр, илемлӗ пулӑр. Ну, пирӗн чухне ҫак роза чечек ытла Тӑвансем, микрофон ӗҫлет-и? Эп каласшӑн, Полина вӑл пирӗн район символӗ. Ахальтен мар ӗнтӗ Михаил Петрович кабинетӗнче ун сӑнӗ ҫакӑнса тӑрать. Эпӗ халӗ Полина Унта сӑмах тытать пулмалла, анчах та ҫакӑнта разведка пӗлтернӗ тӑрӑх Нина Филипповна ҫакӑнта пулмалла-ха, ӑна ал ҫупса саламлар-ха. Полина, асӑнмалӑх парне сан ҫумра нихӑҫан та тунсӑх та ан пултӑр, нимле илемсӗр япала та ан пултӑр, пурнӑҫу лайӑх иртсе пытӑр, куҫу ҫине яланах ырлӑх ҫутатӑр. Савӑнман пулнӑ пулӑттӑм. Эпӗ хӑрӑк турат пек туймастӑп халӗ хама. Ҫав тери савӑнатӑп. Тавах пурне те. Тавах пурне те. Ырӑ пулӑр пулӑр. Юрӑ парне юр ячӗ. Ҫуралнӑ куна суйламаҫҫӗ. Алсемпе кайрӑмӑр тӑванӑмӑрсем. Ҫуралнӑ куна суйламаҫҫӗ. Турри хӑй курать ҫак куна. Паян уявра саламлаҫҫӗ. Ҫак кун тӗнче курнӑ ҫынна. Хавас кӗвӗсем шӑрататпӑр. Сана килӗшеҫҫӗ вӗсем. Юлташ тӑвансем савӑнатпӑр. Юрлатпӑр ачаш юрӑсем. Сан паян ҫуралнӑ кун. Ырӑ та телейлӗ кун. Савӑнатпӑр чӗререн. Эс пурришӗн тӗнчерен. Лешне, лешне илсе тухма манса ан кай. Кустӑрма вӑл тимӗрле пусмасть. Ара, пӳрте унта чӑнах та шӑна-пӑван, краска, ҫывӑрма та аслӑ ҫине тухатпӑр, уҫӑ. Тихо кунта, паллашар хавалсан. Мана Марти тесе чӗнеҫҫӗ. Мӑкӑрлан? Эпӗ кунта кил хуҫи шутланатӑп. Хут ҫинче! Хут ҫинче ҫав, хут ҫинче. Кашни кун ӗҫӗри. Тепри вара ман арӑм, Матрюн, атаман. Питӗ хавас сирӗнпе паллашма. Чӑн-чӑн красавица. Василиса прекрасная. Мӗнлерех ҫитрӗр каласа кӑтартӑр-ха? Пӗлетӗп. Аран-аран ҫитрӗмӗр, юрать-ха спонсорсем пулӑшрӗҫ. Ҫӳлти Турӑ. Ара, каҫарӑр та, каҫарӑр та. Вӑт пӳрте ҫитейместпӗр-ҫке-ха. Ара, эсир иртӗр-ха, ларӑр. Хӑна пулӑш. Мӗне вӑл чӑрманма кирлӗ мар? Мӗне вӑл чӑрманма кирлӗ мар? Кашака парса яма. Ан та кала. Хамӑн та шапӑртатсах куҫҫулӗ юхать. Вара мӗн те паянах илсе каяс тетӗр-и хӑҫан? Парса яратӑр пулсассӑн паянах илсе каятӑп. Ним тӑхтаса тӑмасӑрах ҫак самантрах итлемест пулсассӑн ман вӗренте пур, шалтса кайма та, сӗтӗрсе кайма та пулать. Хресчене-и? Хресчен те хресчен, мӗн пӑхса тӑмалли пур унта? Вот ман... Ҫук вӑл. Ара, ун пек мар вӑл. Кӗлеҫин вӑл сӑпай, итлет каланине. Вот ман хӑйне курмаллаччӗ, хӑй килте ҫӳрим-ха вӑл. Ҫук, ҫук. Пыр-ха, кайса кил, хӗрӗсене. Кама калаҫҫӗ? Ара. Ара, пыр, пыр, пыр. Кӑҫса, ҫӑмӑл хӗрсем. Пулса, пулса, чуптарах. Ах, мӗнерек хӗрача тӑпӑртатса ҫеҫ тӑрать пире. Патне ҫитсен тапӑртатма пуҫлан. Качча тухасшӑн вӑл килет, каччӑ шырать. Эсир те ҫав ӗҫрех пуль-ха ӗнтӗ, ырӑ ҫыннӑм. Ман хамӑн та авланмалла-ха, унччен лешӗ пирки калаҫса илер. Мӗнле калаҫҫӗ, амӑшне пӑхса хӗрне илтеҫҫӗ. Мӗнле, амӑшӗ йӗркеллех илтерет? Амӑшӗ-и? Да, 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 да. Йӗркене? Итлет каланине. Хорошо. Апатне пит нумаях ҫимен. Сӗтне парать-и, антарать-и? Да, да, да. Ну да. Ара, ҫамрӑк чухне антаратчӗ чылай. Халь типсе кайнӑ ӗнтӗ. Вара хутаҫҫи кӑна ҫакӑнса тӑрать. Хорошо, хорошо. Чупать-и? Мӗнле-ха, чупать-и те? Амӑшӗ-и? Александр Васильев, Александр Осипов тата Валерий Иовлев килсе ҫитрӗҫ. Тархасшӑн вӗсене сӑмах. Сиксе тухнӑ кӑпкала. Эпир пӗрле вӗреннӗ. Чи пӗрремӗш Полина астӑвасси те вӑл ман. Пирӗн никам та училищӗне кӗнӗ чухне мӗн тесе каламан, пыманччӗ. Ман пек костюмпа пынӑччӗ училищӗне, анчах та пӗртен-пӗр хӗрача пулчӗ. Шкульнӑй форма леш пулчӗ, Ун пек никам та музыка училищине вӗренме кӗмен ман шутпа хальлӗхе. Тӗрӗсех вӗт-ха. Кайран вара Виктор Павлович ыйтрӗ те унтан, сирӗн ҫемье пысӑк тет, ну вырӑсчӗ вӑл ҫемье, ҫак ман пекки тӑван та. Вара вӑл ыйтрӗ ӗнтӗ, ваша семья небольшая, тет вӑл вырӑсла анчах пӗлетчӗ чӑвашла пӗлмен, вырӑс чӑвашла вӗреннӗ пулсан та. Ку калать, наша семья небольшая, всего семь детей, тет. Вара пӳрт лешмене астӑван вӗт-ха. Вӑл говорит, ба себе небольшая, терӗ. Ҫавӑнтан астуса юлнӑ. Туслӑх яланах йӗркеллӗ. Полина, анчах эсӗ ҫиҫӗм пек 20 ҫул тенӗччӗ. Вӗҫсе иртсе кайтак ҫирӗм пилӗк те ҫитрӗ тӗлӗнмелле. Вӑхӑт иртет, сисӗнми. Эс вара мӗнле пулнӑ, чипер пике ҫавӑн пекех тӑрса юлнӑ. Ватӑлнӑ. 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 Сисмест ҫаплах-ха. Чипер пике ҫаплах пул. Яланах сывлӑху пултӑр, упӑшку юраттӑр, ҫемье тӗрекӗ пултӑр. Пурте пулать. Маттур эс, Полина, маттур. Ирӗк парсамӑр пӑртак мана мухтанса илме. Эпӗ мухтанатӑп пӗрремӗшӗ Полина санпа пӗр районтан пулнишӗн, эпир санпа канашсем. Иккӗмӗшӗ эпир санпа пӗр вӑхӑтра музыка училищинче вӗреннӗччӗ. Эпӗ ӑна астӑватӑп. Эсӗ чухне чи кӗҫӗнниччӗ пулас, чи чӗрри пулнӑ. Эп ҫав пек фортепиано калама вӗренеттӗмччӗ. Пӗр виҫҫӗмӗш курсра, эс пӗрремӗш курсраччӗ пулмалла, ҫантак коридорта тепӗр хӗрача и пӗр-пӗрне мӗн щепка пама вӗренеттӗмччӗ. Чап, чап, чап туса яраттӑмччӗ. Ҫав мана питӗ асра юлнӑ вот так ҫантамах. Вот. Ну, тата тепри эп мухтанатӑп, эсӗ эпӗ ҫырнӑ эп музыка ҫырнӑ спектакльсенче эсӗ тӗп рольсенче вылянӑшӑн тата манӑн юрӑсене юрланӑшӑн. Ырлӑх-сывлӑх, телей сана, яланах ҫакӑн пек илемлӗ пул. Тата тепӗр япала пирки те каласа хӑвармалла. Театр, искусство вӑл искусствӑна килекен ҫын, уйрӑмах пирӗн чӑвашсен, вӑл мӗнпе паха? Мӗн те пулин ҫӗнӗ япала илсе хӑварнипе паха. Ман шухӑшпа, эсӗ чӑваш чӗлхине ҫӗнӗ интонаци, ҫӗнӗ кӗвӗ илсе килнӗ, кӗвӗ илсе килнӗ. Кашни артистӑн хӑйӗн кӗвви. Астӑватӑр-и? Виктор Родионов мӗнле калаҫатчӗ? Вӑл, калӑпӑр, Левитан пек калаҫма пултаратчӗ. Вера Кузьминан хӑйӗн кӗвви. Вот санӑн, ман шухӑшпа, мӗнпур чӑваш актерӗсене илес пулсан, ну, ҫавӑн пекех, вӗсен шайӗнчи пекех, эсӗ хӑвӑн кӗввӳна туса хӑварнӑ чӑваш чӗлхинче. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ эсӗ ҫав Чехов спектаклӗсенче, вырӑс классикисенче ҫав пек хӑйне евӗрлӗ сӑмахуна калатӑн та юрататӑп, юрататӑн тесе санӑн ҫав чӗлхе вӑл сӑмах вӑл ҫав пек ҫав пек каласан таҫта вӗҫсе каять. Хӑшӗ малтан каять? Е Саша Васильевӑн юрри, е Мӗн? Александр Васильевӑн юрри. Карӑмӑр. Савни мана пулса кайрӑм, мӗншӗн эсӗ ӑнланмарӑн? Урӑххине эсӗ сарӑн, ӗмӗте сӳнтерсе лартрӑн. Малаймарӑм, малаймарӑм, камсемшӗн малаймарӑм. Ӑраскал ҫапла пулчӗ, санпа эпӗ пулаймарӑм. Операторсем тархасшӑн темиҫе кадр кӑтартса илесшӗн Полина Ивановна вылянӑ сыпӑксене. Енчен те май килсен, юрать-и? Пин ҫул малалла мӗн пуласси пире Ҫак кӑларӑмсене курӑн-ха. Видеофильмсене пирӗн Чӑваш Республикин артисчӗ Ҫав Валерий Иовлев ӳкернӗ. нимӗн те пулманни курӑн эпир. Ҫывӑрать. Пурте ҫывӑратпӑр. Хир чӑххисем те ӑмӑрткайӑксем, арӑслансем, ҫынсем, эрешменсем, хурсем, туратлӑ мӑйракаллӑ пӑлансем, шывра пурӑннӑ чӗмсӗр пулӑсем, тинӗс ҫӑлтӑрӗсем тата ытти куҫа курӑнманнисем. Вӑрттӑн кӑна каласа пырать, Антон Павлович Чехов Вӗҫни хӑйсен хурлӑхлӑ ҫулне вӗҫлесе сӳнсе ларчӗҫ. Ӗнтӗ пиншер ҫул ҫак ҫӗр ҫинче пӗр чӗрӗ чун та курӑнмасть. Ҫак мӗскӗн уйӑхса хӑйӗн ҫутине ахалех ҫутать. Текех ҫаран ҫинче тӑрнасем кӑшкӑрса вӑранмаҫҫӗ. Ҫӑкалӑхра ҫурхи нӑрӑсем илтӗнмеҫҫӗ. Тата ҫакна та Чӑваш ҫамрӑксен театрӗпе эпӗ 12 ҫул каялла ӗҫлеме пуҫларӑм. Ун чухне спектакль лартнӑччӗ пӗрремӗш хут ҫак сцена ҫинче. Ун чухне кунта мар, Гагарин урамӗнче. Вӑл Макс Киши яш ӗмӗрӗ ятлӑччӗ. Унта темиҫе юрӑ тухнӑччӗ, хӑш-пӗрисем кайран асра та юлчӗҫ пулмалла. Нумай юрлакаларӗҫ ҫынсем те, эпӗ мансӑр пуҫне те. Ун чухне Полина Владимирова ҫав пекех пӗр ҫав юрӑсенчен пӗрне юрлатчӗ ӗнтӗ. Ҫакна та каласа хӑварасшӑн, мӗн тери лайӑх-ха эпир ҫакӑн пек пӗрле пурӑнса, пӗрле ҫак театрта артистсене юратнишӗн. Мӗн тери лайӑх вӑл пирӗн артистсем пурри, мӗн тери лайӑх пирӗн Полина Владимирова хӑйӗн калӑпӑр ҫакӑн пек чечен, ҫемҫе, илемлӗ, ҫав вӑхӑтрах уҫӑ сассипе ҫав, ҫав тӗрлӗ нумай сӑнарсем туса кӑтартнӑ пире. Унсӑр пуҫне халь юлашки вӑхӑтра пӗр 5 ҫул каялла кура пуҫларӑм ӗнтӗ вӑл, ну, ялти ват хӗрарӑмсене выля пуҫларӗ. Ват хӗрарӑмсен сӑнарӗсене кӑтарта пуҫларӗ. Унта та вӑл ҫав тери хӑйне евӗрлӗ, унта та вӑл ҫав тери ну, курӑмлӑ япаласем тупса, пӗлӗк пулать, халӑхран илсе халӑха тавӑрса парать. Ҫавӑнпа та ӑна Полина, ӑна, Полина Ивановна чунтан-чӗререн тав тӑвас килет. Ну, халӗ сире ҫак манӑн пӗр юрӑ юлашки вӑхӑтра ҫырнӑ юрӑсенчен пӗрне юрласа парасшӑн. Юррӑмҫӑм, юррӑмҫӑм, ян кайсамччӗ. Тухӑҫӑм, тухӑҫӑм, ҫутӑлсамччӗ. Тусӑмҫӑм, тусӑмҫӑм, тупансамччӗ ҫусани. Инҫетре-ҫке. Ҫак юрра юрланӑ, мӗншӗн юрланӑ, мӗншӗн тесен ҫакӑнта лараҫҫӗ ҫак залра Полина Ивановнӑн амӑшӗ, ҫуратнӑ амӑшӗ Ольга Матвеевна тата унӑн пултарулӑхри, творчествӑри амӑшӗ Зоя Дмитриевна Ердукова тархасшӑвсене ҫак сцена ҫине ыйтатпӑр. Алӑ ҫупса чӗнетӗп. Чӗппӗмҫӗм, хӗрӗмҫӗм, Аслав Михаль иксӗмӗр ҫак самантра ларнӑ пек. Сӗтел хушшинче лараттӑмӑр, эп сана вӗрентеттӗм. Утма, чупма, йӑл кулма, артист пулма вӗренме. Эсӗ хӑвӑн пысӑк куҫусемпеле ман сӑмахсене ҫапса ярас пек пӑхса чӗре патне илеттӗн. Тепӗр спектакль выляма тытӑнсассӑн Телейлӗ ҫул пултӑр спектакле эп сана касса рольне патӑм. Халь унтан ҫеҫ анса кайрӗ-ха опытпа илтӗм, пӗрле вылятӑр. Ӑна юратнипеле куҫҫульпе йӗрет тет. Вара эпӗ лаша пуласси тихӑранах паллӑ тени халӑх сӑмахне аса илсе хытса лараттӑм. Артист пуласси ҫак хӗрачаран курӑнсах тӑрать теттӗм. Вара халь паян ҫакӑн пек сцена ҫинче мар пек, тӗлӗкре пек туятӑп хама. Ҫавӑнтанпа ӗҫмелле вара ӳссе ҫитсе Полина Ивановна пултӑн-ха. Мӗнле халӑх артистки пулса тӑрса ҫӗкленсе кайрӑн? Эпӗ вара ним калама та пӗлместӗп ҫав хушӑрах 25 ҫул иртрӗ-ши тесе кӑна тӗлӗнетӗп. Ҫапла вӑхӑчӗ хӑвӑрт иртет пулсассӑн эп сана вара ун чух вӗрентнӗ пек халь тата вӗрентсе калам тепӗр ыр сӑмах. Тепӗр 25 ҫул ӗҫлесессӗн ҫитет пуль сана. Тата 25 ҫул ӗҫленӗ хыҫҫӑн вара хӑвӑрӑн юратнӑ мӑшӑрупа, ҫемйӳпе, аннӳсемпе, пуринпе те тӗнчери чаплӑ курортсене канма, савӑнма, курма ҫӳрӗр. Сывлӑхлӑ пулӑр! Ку манӑн ҫуратнӑ анне. Чухӑн ҫын ҫемйинче ҫуралса ӳсрӗм. Театра каяп тесе малтан балеринӑна каяп теттӗм. Ҫетка ҫинче тутӑр пӗркенсе мана калламалла ташлаттӑмччӗ. Чӑнне вӗҫҫӗн ташлаттӑм. Вӑл кайран тухса карӗ, пуҫламӑш Валя Канаша, пуҫламӑш ҫӳренӗ. Пӗрремӗш савӑтӗнче сан та каяп, ӗҫе каяп тесе тухса карӗ. Ну, пӗр каҫ кӗтетпӗр ҫук, ик каҫ кӗтетпӗр ҫук ача. Ашшӗ вара тупӑнчӗ, тумланчӗ, шырама кайрӗ Канаша тесе. Ҫумӑр ҫума пуҫларӗ. Ну, тухсах кайрӑмӑр. Ун ҫине пымашкӑн туалетка ҫӳлтик паркенне, ӑшӑ арӗ тӑхӑнтарса ӑна хӗрлӗ кофта вара. Шӑлӗ ҫине тути те витӗнмест килсе кайса, ай, Господи, ӑҫта Господи? Сана аҫу шырама тухса каять те, ӑҫта, ӑҫта тет. Канаша шырама каять тесе тумланчӗ вӗт-ха халь те, ҫӑмӑл ҫунаймасть таса тесе. Ай, мана Канаша мар, эп Шупашкара кайса килтӗм тет. Пьяцара тет, артиста кӗрсе килтӗм тет. Ай, Господи, Шупашкара эс мар, эп кайса курман ку тарана ҫитсе. Мӗнле кайса килнӗ вара, укҫа та ҫук-ҫке ман. Вот сусед сидит, пена тет, автобуссенче хаҫат вуласа пыраҫҫӗ тет. Артиста кӗмелле тет, ҫапла. Ой, пӗтрӗ пуҫа кӗрсе карӗ. Атьӑр ӑҫта каян? Шупашкара. Мана илсе каясни? Илсе каяс. Шупашкара ҫитрӗмӗр тет. Таҫта ҫухалчӗ тет ача. Паттӑраш таҫта каҫрӗ. Пӗринчен ҫамрӑккинче ыйта, ваттинчен те ыйтать те бабушкинче вӗҫленсен, такӑ ыйтса пӗр бабушка кӗрсе ячӗ театра. Вӑт вара вӑл киле киле таврӑнать тесе. Ҫавӑн пек ӗнтӗ Полина мӗне калас, хӑвӑн таланту, хӑвӑ тӑрӑшни яланах ҫавӑн пек ӗнтӗ мӗнле унччен мӗнле пулнӑ, малалла та ҫавӑн пек мӗн ватӑлаччен. сире. Мана вӗрентсе ӳстернӗшӗн, ҫуратнӑшӑн. Зоя Дмитриевна, Зоя Дмитриевна! Вӑт ҫапла ҫав вӗсем аннесем чӑтӑмсӑррӑн пӑрахрӗҫ те кайрӗҫ.